Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Februari 2021. Añí Nur Kawala. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Hala ragile bóle bala raza. Rohingya hotát hodún hotá asé, hala ragile bóle bala raza. Dahár tuggúa video di dekó de hotá. Rohingya hotár bosón loi video ibá loi bek. Kiccú óit fare, ín aijja Rengunor agagurat mazé, gura Borma agagurat mazé hortal ódde. Rengun na egura goré, hailla óite óite dekíba dekí bekkúa gorér. Fóru óite dekíba de aró oinno oinno zagat gorér. E dui tin dinor bútore dekíba dekí militariye lakó lakó manúic lukai félaiye. Ó Rohingya, hoddúrot asó, luwai táko, jan basó. Hoddúrot asó, luwai táko, jan basó, sobsete yiáne betar beci de. So, gura Rengun agagurar mazé zodi manúice hortal gorédde óile zaga híyanot mazé manúic sorkar ó asé de no né, sorkare cis ibáre de asé kontrol gorédde no né. Kiyá dahá ze decót, oinno decót, oinno decór mazé ratiya mare de manúic, dinot no mare, ratiya manúic luwaiyére. Dinor mazé manúic ze ziyót asé yíyot táke, ratiya mare de. Tóile hé hísabor uore saiyó, hortal mortalot góliyoré neelibá, héçe tíyaiba, yián beci basi tákon zorurot asé. Ar ehón zai hortalor uzu. Bormar kanun báñgonor zoriya, kanun areggúa zonor zoriya, itaráiye dhakiyóre añárálla ham goríbo de soóya. Fúc foribó le kuróil báñgen hoódde. Itaráiye dhaki añárálla ham goríbo de. Kiyá? Allah, duniyar zeto dóilla security point ókkol asé, ín bekkúnoré Moge ar Bormaye dhakibó de, fúde. Anatín goijjé de hétalla. Añárálla kiccú ham óit fare, manúic ín góli faronor mazé. Ze hortal itará cúru goijjé, zagar mazé zedún manúic asé, fottí Borma agagurar mazé zedún manúic asé, aksar manúic rastat aái zaibó. Honikiyór honó point no solibó de, honó uggúa maincór honó point no solibó. Opposite gorí aiyó, opposite gorí no faribó, positive gorí aiyó, positive gorí no faribó, negative gorí aiyó, negative gorí no faribó. Kiyá, ibá sorkar no, hétalla. Tóile hé hísabor uore yá manúic beggún minus plus zeto dóilla manúic asé, manúic beggún uggúa óiyore rastat neeler gái de. Rastat neeler gái en hoilé manúic ínor zoriya ki óit fare só? Duniyai aáit fare. Duniyait hodún manúic asé. Manúic ín mumikká ói zait fare. Tóile fóti China edde Russia Security Council or mazé ze 15 zoinna mitin óiye, ei 15 zoinna mitin híbar mazé China Russia hoóde taráre hoddin thaim diya zouk. Sikiuriti Kaunsilor mitinor mazé 2 din age Hoódde, taráre hoddin thaim do en hoódde. Taráre hoddin thaim do en hoódde óile, toi thaim dito hoiyé de militherire. Yá thaim lodde pablike, faida háror, añáror. Tóra bohút óile ór, ítarar foti manúic gólibou de, ítara óite fare añárálla ham goríbou kiyá. Manúic gólibou de, ére insaniyotor dhakka maribou de, manúic beci asé de, insaniyotor ham goríbou de, manúic gólibou de. Yá UN ottí, ICJ ottí, ikkáttú, ikkáttú zeto dóilla Uróp Amerikar maincóttu hodún insaniyot asé. Insaniyotor hodún komiti asé ítara. Faida yó goríbou, tará nize baze, hítara nizor faida gorí baade maincór yó faida dibou. Manúic ín golibólla chance asé. Manúic ín golibólla chance asé. Hín golibóu de hotókkonot dec aró hóraf ói gilói. Aró zodi dec hóraf ói gilói, tóile ehón só, bídiyo ziín soler, Dhake bazare de, Dhakottú bídiyo di ziín soler de, ín óile, ínor zoriya dec hóraf ódde, aste aste hóraf ói uçédde, 2-3 din, 4 din ítara point banaiyé de. Kiyólla, aziya 5 din fán tará thoin baijjaiye adá gónthar dóre. 8 baze óite 8:30 baze fán. Thoin, decci, gala, wagaira, wagaira. Héçe bútore aró dór dór sorkar ókkol, Briticor dol sorkar, Amerikar dol sorkar, híinore decóittare saport goijjé. Tuáñra aró goró, tuáñra goríle ba añára ai faridde. Kende tuáñra aró goró, tuáñra goríle ba añára ai faridde, añára tuáñralloi musáada goríbolla goli faridde, tuáñra nogoillé añára honti, lekin hodún eçé de bekosúr zan zaibogói, yián zimmadari kiyé nái, zar zan za zetónot za hétónot. Endilla no deki Rohingya dhem uçai goijjé en hoiyóre bazaibou huni ki? Bazaibou né? Nái, honó zu nái goríbolla, hoibólla. Ere hodún manúic mori zaibogói de beci asé, Allar hókum ze moribóu asé, íte moribóu, beci moribólla asé. Kiyólla? Neta de óre goli roiyé. Hórtal goredde ere lakó kurulú maincóre Onsengyani no óddo sine de asé. Lak lak maincóre no sine, Onsengyani party no sine. Duwa fucá dibile híin loiyóre hau, hau, hau goré goi de, fucá sára honikiye no za. Zibá moijjé íba ítarar partyr manúic, en hoó de. Hé din fet fure de, yar bade halas. Toi kiyólla eçé zamela goré goi de duwa fucálla. Tóile doóñr doóñr dec ókkol ziín asé, iíne ítarare ki goijjé? Support gorér. Só hotó boro boro dec ókkol. Hottór hottór dec ókkol iíne support gorér. Briticor dol, Amerikar dol dece. Ar duniyar zedukkún dec asé, iín beggúne support gorér, haré pablikore. Tuáñra aró hújum goró. Mosala añárar gán no aiyér eçé. Mosala añárar gán no aiyér, eçé añárar gán no gole. Tuáñra aró hújum goró. En hoódde, añárar mosala no gole eçé. Héçe ítara hújum gorí maramari di fán ói zaile goi ba añárar mosala eçé bútore golibó de sulat. Yade tarár ze kul, añárar ói kul. Añára to safety security r bútore kul. Decór bútore 6 lak, 8 lak manúic asé. Allaye tarare basok bos. Muraiye feraiye, nuaile ai táko honór dóilla, yíane sobse better. 6 lak, 8 lak zará asó, muraiye feraiye luwai táko. Ze zeddúrot asó, cóore bondore no zai. Bemokka no duñri. Dui ottó wacá táile manúic no more, guli háile manúic more. Hétolla basi táko. Iín baáre duwa, ekkana suk hoóre mikká, zor dite dite atikká mozettót rot uiththé wa, bec suk hoór. Tóile bekkúnottú yián buzá foredde ki, manúic itará hórtal goredde, itarár zoriya añárar laf ór. Zará hórtal gorer, tarár zoriya añárar laf ór. Zará niki Anathing gorí félaiye, tarár zoriya añára lafor. Bekkúne miliyóre ki faida óibo de, tarár faida óar fúañti fúañti añáralló faida óibo. Manúic ín goli faredde óile. Lekin ekkubare pawar ibáye ubáye dunúwa azi zagói foribó, hoijja ettór óiyoré. Goríbo né? Pawar NLD r íba 2008 or kanun. 70 sán ói zagói foribó. NLD r pawar edde 2008 or military kanunor pawar zibá asé, ibá zodi háñzi zagói, zoli zagói, fúrai zagói, tóile hoi faribó de. Tóile hoi faribó de. Añáralla laf. Lekin añára acá gorí de ki, itará húcum gorónor zoriya añára ze moot moijjí, 2025 Ogostor mazé, 2017 or mazé, añára ze moot moijjí, 2012 or mazé, Mog Bormaiyó hé dhourottú guzorer ehón, aiyér asté asté. Añár thaim zodi añáttu bura wok ziyán accíl yían alhamdulillah soli giyói. Añáttu ziyán hóraf thaim accíl yían soli giyói. Ehón aiccé Mogor gim, Bormar gim. Jaise karni aise bharni. Zendila kosúr goríba, héndila bóriba. Héndila nuksan háiba. Só aziya tuáñrar hálot ki óiye? Aziya só tuáñrar hálot ki óiye? Hétolla ze ziyót asó, basi táko, decór bútore asé de ítara luwai táko. Saiyó, Cisinor bútore neelibá goi. Honókiye zaiyóre hórtal goríba, zan bicí kimoti. Zedún kafer asé, edúne musolmanoré maribó de. Saiyó, nuksan yían no háiyo. Allaye beggúnoré basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.